الحمد لله رب العالمين، معز المؤمنين والمجاهدين، ومذل الطغاة والمتجبرين ولو بعد حين. والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان ودعوة إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. رواه أبو داود. Aziya 25 August 2025, añí onorár bái Cék Burhán, fura Ruáingga koumor muúntu házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila hotá óilde, añára Ruáingga koum ibáre 75 bosór óite loiyóre Moge ar Bormaye miliyóre hár thaime thaime hondilla goríyore zulum ar jenosaid goríyore aiyér, onorá yián beggúne zano de hotá. Zendilla niki 1942 or mazé Moge de Bormaye miliyóre añárar sáñte hondilla zulum ar tocoddud goijjé. Yar baade aite aite 2012 or mazé añára mozlum Ruáingga koumor uore hondilla goríyore zulum óiye de, yián onorá sáf goríyore zano de hotá. Lekin añára Ruáingga koum mojbur accílam, añára zulumor hélaf awaz tulí no fari, añára zulumor hélaf nizor holla tulí no fari. Endilla aite aite zibá niki 25 August asé, ibár mazé Moge de Bormaye miliyóre hondilla goríyore zulum ar kotole am goijjé, Ruáingga koumore onorá beggúne zano de hotá. Etolla bóliyore 25 Augustor din ibáre añára fura Ruáingga koumottú nizor itihásor mazé añárattú ibáre zulumor din buli hoiyóre beggúnottú lekíyore raká foribó. Ar añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye e fura Ruáingga koumore zulum goríyore Moge de Bormaye duniyattú fura felibálla, duniyattú nista nabud goríbálla bóliyore, e de asé Moge de Bormaye miliyore kucíc gorédde hé thaimor mazé añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye nizor górbari, nizor bou fuain, nizor kúcir zindegi beggúnore kurbani goríyore e Ruáingga koum ibáre basaibálla, Ruáingga koum ibár wujudore baki rakíbálla bóliyore hondilla gorí mehénnot goijjé de, onorá beggúne zano de hotá, onorá beggúnor muúntu, duniyar muúntu zahér. Etolla añára fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, añárattú hár woktor mazé ibáre yad raká foribó, ibáre dilottú nelai no diya foribó, añárattú ibálla bóliyore dil hañda foribó. Hár woktor mazé añárar uggwá eto boro uggwá azim cóksiyot, fura Ruáingga koumor lidar, ibálla bóliyore añárattú hár woktor mazé dua gorá foribó, duar mazé yad raká foribó. Mor Ruáingga koum ókkol, añára fura Ruáingga koumottú zibá 25 Augustor din asé, añárattú ibáre hono hálotor mazé no fora foribó, hatta ke Ruáinggar bacca baccattú dó din ibáre yad raká foribó, no fora foribó. Yar baade añí fura Ruáingga koumore yián zanai dibálla buli sair, e Mog bagi terrorist e, ibá hoto boro Ruáinggar ducmon, hoto boro Ruáinggar zalem. E 2024 or lastotti Mer 2 tarikor mazé Busidongor elakar mazé ziyán niki Hoiyasuri hoiyóre zaga asé, fara asé, yiánor mazé có cotor uore Ruáinggar maiyafuain, Ruáinggar gurafuain, Ruáinggar am maincóre hondilla gorí kotole am goríyore, tarár háddire thal mariyore raikké de yián fura duniyaye zani loiyé, fura duniyaye deikké. Etolla buli mor báiyain ókkol, fura Ruáingga koum ókkol, añárattú Mog bagi terrorist er inor zulumore, din inore, añárattú hono hálotor mazé no fora foribó, hatta ke Ruáinggar bacca baccattú dó din inore monot raká foribó. Sirim Mongdur mazé, Busidongor mazé no, 2024 or lastotti Mongdur mazé Mog bagi terrorist eye e Ruáingga koumore endilla gorí tong gorí félai de, 5 Augustor mazé, 2024 or 5 Augustor mazé hatta ke de asé, e Ruáingga koum ibá Mongdur mazé hijrot goríbálla buli aró mojbur ói giyé goi. Hijrot goríyore Bangladecor mazé zargói de thaimor mazé, e doriya soror mazé Mog bagi terrorist eye hondilla berahami sáte, hondilla wahaciyana goríyore, e cót cót Rohingya koumore mariyore doriyar mazé badi félaiye. Bangladecór muúmen pablik ókkole e doriyattú Rohingyar lac ókkol tuliyore dofon goráiye de, onora beggúne deikkó, fura duniyaiye deikké, fura duniyaiye zane. Etolla mor Rohingya koum ókkol, añárattú Mog bage terrorist er zulum iínoré, din iínoré, añárattú hono hálotor mazé no fára foribó. Rohingyar bacca baccattú dó din iínoré, zulum iínoré monot raká foribó. Yar baade añí